Nervio trigémino. El nervio trigémino emerge de la parte lateral del puente mediante dos raíces, una motora y otra sensitiva. Este nervio es por tanto mixto y sensitivo motor. Por una parte estimula los músculos masticadores y por otra proporciona sensibilidad a la cara, a la órbita de las cavidades nasales y a la cavidad bucal. Sus funciones. Encontramos el ASG, que es aferente sensitivo general, y el EB, que es eferente visceral especial. Existen 4 núcleos del nervio trigémino, un motor y 3 sensitivos. El núcleo motor corresponde al núcleo del trigémino. Se encuentra en la parte craneal del puente medial al núcleo principal, que es un núcleo sensitivo. Se constituye de núcleos braquiomotores, lo cual nos dice que aquí es el origen de las fibras motoras que inervan músculo esquelético derivado de las arcas branquiales. En ese caso serían los masticadores, que son el temporal, macetero, pterygoideo interno y externo. De craneal a caudal. De los 3 núcleos sensitivos encontramos primero al núcleo mesencefálico, que se encuentra en el mesencéfalo y se extiende caudalmente hasta el núcleo sensitivo principal. Las fibras originadas de este núcleo conducen información propioceptiva. Después encontramos al núcleo sensitivo principal, ubicado lateral al núcleo motor del trigémino, en la porción posterior del puente, y se continúa inferiormente con el núcleo del asa espinal. Constituye el núcleo de la sensibilidad de la cabeza, principalmente discriminativo. Por último, está el núcleo del asa espinal del trigémino. Se extiende inferiormente a lo largo de toda la médula oblongada, hasta mezclarse con la sustancia gris de los 2 primeros cervicales de la médula espinal. Este núcleo recibe información de temperatura, presión y dolor. Su trayecto. Como origen aparente tenemos la superficie lateral de la protuberancia. Emerge como una raíz sensitiva grande y una raíz motora pequeña. La porción motora se origina del núcleo motor del trigémino en el puente, cruza debajo de la porción sensitiva, pasa por el borde lateral del ganglio trigeminal. Y para la función sensitiva tenemos como origen real el ganglio trigeminal. De este se originan 3 ramas. Las 3 ramas corresponden a las 3 divisiones: 5.1 oftálmica, 5.2 maxilar, 5.3 mandibular, que salen del cráneo a través de la hendidura esfenoidal, agujero redondo mayor y agujero oval. Para poder concluir sus 3 ramificaciones principales, encontramos a la división oftálmica o 5.1. Esta rama conduce información sensitiva, como el tacto, presión, dolor y temperatura del globo ocular. Los párpados de la glándula lagrimal, frente, cuero cabelludo, parte de la mucosa nasal y nariz. Sus 3 divisiones mayores corresponderán al nervio frontal, nasociliar y lagrimal. División maxilar o 5.2. Este nervio, al salir por el agujero redondo, llega a la fosa pterigopalatina, donde da una rama meningia, para posteriormente penetrar a la órbita como nervio inforbitario y sale
por el agujero infraorbitario, donde emite sus ramas que inervan el par inferior, piel de la región geniana, mucosa de la nariz y labio inferior. Otras ramas se dan en la pterigopalatina, que corresponden al nervio cigomático, palatino mayor, menor, alveolares, superciliares y el esfenopalatino. La última, la división mandibular. Esta rama sale de la arteria meningia menor, pasa a la fosa infratemporal, donde se une a la rama motora. En cuanto a su componente sensitivo, se divide en nervio bucal, nervio lingual, nervio auriculotemporal y nervio alveolar inferior. Y en cuanto a su componente motor, origina principalmente al nervio pterigoideo medial y lateral, nervio maseterino, nervio miloioideo y 2 o 3 nervios temporales profundos. Territorio funcional del nervio mandibular. El nervio mandibular conduce los influjos sensitivos percibidos en la piel de la región temporal, de la mejilla y del mentón. Sus ramos profundos reciben la sensibilidad de la mucosa bucal, de la cara interna de la mejilla, de las encías, del labio inferior, de la región anterior de la lengua, de los dientes inferiores y de la mandíbula. Conduce las fibras sensitivas incluidas en el nervio intermedio para la sensibilidad gustativa del vértice y de los bordes de la lengua. Proporciona la inervación propioceptiva a los músculos de la mímica. Sus ramos intracraneales inervan las meninges del territorio de la fosa cerebral media, correspondiente a la arteria cerebral media. El nervio mandibular es el nervio masticador que se inerva en los músculos que cumplen esta función. Por otra parte, induce la contracción de los músculos tensor del velo del paladar, tensor del tímpano, miloioideo y vientre anterior del músculo digástrico. Conduce las fibras vegetativas secretoras para la parótida, aportadas por el nervio glosofaringeo, y para las glándulas submandibular y sublingual, aportadas por el sistema secretor del nervio facial. Sensibilidad de la cara. Los territorios cutáneos de la cara están inervados casi en su totalidad por los ramos sensitivos del nervio trigémino. El territorio del nervio oftálmico y sus ramos colaterales se extiende por la región de la frente y de la mitad anterior del cuero cabelludo, la región del párpado superior y el dorso de la nariz hasta el vértice, dejando a un lado a las alas de la nariz y las narinas. Inerva también en profundidad la parte anterior de las cavidades nasales y los senos, así como el globo ocular. El nervio maxilar conduce las sensaciones cutáneas percibidas en la parte anterior de la sien, en la región cigomática, es decir, el pómulo, y en una parte del párpado inferior del ala de la nariz y del labio superior hasta la comisura labial. En profundidad, su territorio se extiende por la parte posterior de las cavidades nasales, la bóveda palatina, el velo del paladar, las encías y los dientes del maxilar. El territorio del nervio mandibular se extiende en la altura hasta el nivel del nervio maxilar y se superpone en líneas generales a la mandíbula subyacente, excepto en la región del ángulo de la mandíbula, que recibe su inervación superficial del plexo cervical superficial. Tercer nervio cervical. Posteriormente, el territorio del nervio mandibular está limitado, tanto en la región temporal como en la nuca, por el territorio del segundo nervio cervical. En resumen, su inervación sensitiva comprende la región temporal, el trago y el lóbulo de la oreja, la mejilla y el labio inferior del mentón. En profundidad, el nervio mandibular
Inerva la mucosa de la mejilla, las encías, dientes inferiores y una parte de la lengua.